amore non c'era più niente era finito tutto davvero vabbè guarda un po' avveni funziona eh sì ah sì guarda la luce avveni s'accende eh sì ah sì guarda quant'acqua avveni come scorre eh sì ah sì ma dimmi ma come hai fatto è venuto Giacomino e fiuta la portiera ho capito però chissà quanto ti sarà accostato niente ma come niente mi ha detto o mi fai la torta o vieni a letto con me e beh tu gli avrò fatto la torta e mica faccia la pasticcera ah no eh no